Hello, jotono lamso ani tini ninka talplogo inke sari kaham jotono inke जों jotono happy Diwali inke miyani simi start Diwali inke tini ke second time inke जों nairano mela besto nailege inke जों nairano kholaijak tabo naisingke utumai rwkha inke utubai thangui tongo inke tabo dol mangnai naising tongo. Inke subo happy Diwali naikha comment khai sadi inke nokbo ani video no naigi injekhe di happy Diwali aro waha jotono inke जों to hige ma thangnai mane brahma bar ni jora inke ani video no to thumbnail title logo sikna hapo naidi inke je subo mathabari go Diwali na phaikha comment khai sadi inke angbo naikha inke tabo hingi thang tongo mane yang mane gari rok hamya inke bo hingi thangma tongo जों simiya tabo hing tongo inke जों to hing thang tongo naithok tibai inke जों kainui inke channel loyo tongo bro inke ani vlog no tini ni vlog brai wngkha no sajagui tongkha inke like comment khai di kwtal ongoi tongkha inke sajak khena tapok di aswnani poimo inke no naitongdi ani vlog no khalogui inke decorate rok khai naithokha ramani hoite inke borok bangmani naidi ayang bwskango majong tongkha siya tapo mane tabo je thangui tongo hinui borok bango inke tabo to borok horo time inke 9 ta baje tongo inke borok bang yang tamang tongkha jadu tongkha tama tongkha pura buduk tui hingi tongo inke bono borok nai tongo nainai borok naigo inke thangnai borok thango inke जों hinte lama gajrona bo uansuknai raidi pura brahma bari ni hoite aro hingthangthai no lama gajalma pura loinai loina thangdai bwsuk lama gajalma hinte pura naidisuru borok pura borok bai se ano vlog rok gang khaisa phunuk mangla so inke ani vlog rok bo barate tongna so log tini ni vlog inke mane kosto ya toma hinai kosto no hinsinai pura borok si bisi hingklaiba borok hinani so kosto vlog khaitongma khadiba hinge tongkhabo ang kosto bai kisa misa no angbo kisa naikhabai hinge nono phunuk sinai hinge vlog khaimani hinge naidi jotoro naithok hinge yang pura hinte se pura loinsukjak aisa kosto khe khlai tongkha vlog rok hinke yang जों tabo de mathabrui tui tungya diba hinke kwchama jora bo nuka chalai tongo hinke जों bo kisa nailai kharga hinke to nailai yang phaijak hinke photo rok kaham kanui bwchalaika burui rok tuchla jekono jaga thangna photo ma bojonai jeko unsungya hinke tabo kisa chalai rani hinke bwchalaijak hinke naidi borok naidi pura nokbono hinke जों tabo chapai nungbai yang kisa wakhan phaijaknai tongo naithok keha se 100 taka ko haino naliya ang just naikha nano phunukhtui hinke naidi sini agini tongmungni pura manui rok naithok haifora dam rok songjak bwskango siya naithok hinke जों tabo joto naipaiye room o thangui tongo bai hinke hobo thuka pura time 12 ta rok baji tongo tabo hinke ani vlog no bisi lorna thangya hinke aswkno ani tini ni vlog naigui brai wngjaka comment khai sadi bye bye next vlog ma lainai.